S Kaufmännel vun Lina Sommer. De Fritz, e klää Sechsdanerle, der dut gern Gschäfte mache. Mit Fedre, Klicker, Bildelcher un allerhand so Sache. Briefmarke hot er sich gekaaft, en nette kläne Poschte, vun dere Sort, wo immer, weescht, zwee Stick 3 Penning koschten. Un uf'm Heemweg vun de Schul so recht vergniecht un heiter, fer 1 Penning, Stick fer Stick, verkaaft er se dann weiter. Sein kläne Vetter redt em zu: „Fritz, du doch iwwerlege, so hoscht du net nur ken Gewinn, duscht ach noch Geld zulege.“ De Fritzl schittelt mit dem Kopp un sagt im Weitersprenge: „Ach, was verstehst dann du devun? Die Masse muss es bringe.“